ҫинчен каласа тӑма кирлех те мар пуль, йӑлтах пӗтӗм тӗкӗрти пек, тӗкӗрти пек мӗн каласа патӑр эсӗр пурнӑҫӑн мӗнпур енӗсене пырса ӑнтӑрӑр, ҫӗклесе, хускатса калаҫрӑр. Эп сире пурне те питӗ хисеплетӗп. Кунта ларакан палламан ҫынсем те ҫук темелле. Ҫакӑнта инҫете хӗрсе 67-мӗш ҫулта килсе лекнӗ те эпӗ ҫав Ҫарӑмсан районӗн хаҫачӗн редакторӗн ҫумӗнчен питӗ килсе куртӑмӑр кӑна пӗр арӑмпа. Ҫук, урӑх терӗм, пӗр уйӑх та ӗҫлеместӗп урӑх. Питӗ хӑвӑрт килес килсе кайрӗ ҫакӑнта. Айташа мӗне курнӑ та аэропортра, Хусанти аэропортра вӑл кирлӗ кайрӗ хӗрачи патне. Вара Хусана пынӑ та чух унпа пӗрле чӑвашла калаҫса пыма тесе Пӗкӗлмене вӗҫрӗм. Пахалӑн пачӑрӑх ҫӗре каймалла. Ҫарӑмса та тата ҫӗр ҫухрӑм килтӗм тепӗр кунне автобуспа. Кайрӑм яла. Вот, питӗ килес килсе кайрӗ. Курман пулсан айташа килес ҫукчӗ те пуль. Мӗншӗн тесен лере унта шкул директорӗ те тӑвасшӑнччӗ мана, редактор та тӑвасшӑнччӗ. Район хаҫачӗсене, мӗн турӗҫ те районсене каллех пӗчӗклетрӗҫ те, малтан пысӑклатнӑччӗ питӗ. Таҫта Лениногорск районӗсене ҫитмеллеччӗ пӗчӗк справкӑшӑн. Ҫав пек пурӑнса кунта темшӗн пӗртте кулянмастӑп. Ман кунта килмен пулсассӑн пачах тӗксӗм пулатчӗ пурнӑҫ. Пачах кичем пулма пултаратчӗ пуль. Но мӗн унта шкуле пирӗн кил умӗнчех-ха, пирӗн ҫурт умӗнчех пирӗн. Ну, ытла сахалланса юлчӗ ачисем, ҫичӗ-сакӑр ача анчах пыраҫ, пӗрремӗш классене пуҫса пӗтрӗҫ хуласене, ачасем ҫуратакан та ҫук. Вот. И учительсем те нумай кирлӗ мар халь. Вот ҫавӑнпа эпӗ хама телейлӗ тесе шутлатӑп. Ман питӗ тӗрӗс шухӑш пулнӑ ку кунта пӗрлешни. Ҫакӑнта эпӗ хам ӗмӗте пурнӑҫларӑм темелле. Лайӑх юлташсем тупрӑм, лайӑх ӗҫсенче ӗҫлерӗм. Лайӑх мӗн мар ӗнтӗ, укҫа енчен мар. Лайӑх юлташсемпе лайӑх кирлӗ ӗҫ турӑмӑр пӗрле. Ҫавӑнпа эп сире пурне те тав тӑватӑп. Нумай калаҫса тӑрас мар. Кунта ҫырнисен пуххинче, тӗрлӗ кӗнекесенче унччен тухнисем те пур, ҫӗнӗ япаласем те пур. Ҫавӑнпа ан ятлӑр мана, мӗнле тупайман иккен тетӗп. Ҫӗнӗрен пичетлет тесе. Вӑл кӑшт тултирех пулни япала вӑл ҫамрӑккисене те интереслентерет пулӗ терӗм, ваттисене те. Эп темиҫе сӑвӑ вуласа парасшӑн сире, нумай тытмастӑп. Чӑваш ҫӗршывӗ. Ҫӗршывӑмҫӑм, ак эсӗ ман умра ҫулталӑк мар, пӗр уйӑх та иртмерӗ, Ярӑнтарать каллех Ҫӗрпӳ кӗперӗ, картин-картин чупса тухать йӑмра. Хушпу тенки пек йывӑр хӑмлупа мана курса хаваслӑн ал ҫупатӑн, пит-куҫӑма ҫӑл шывӗпе ҫӑватӑн, аваллӑхран пыран ыр йӑлупа. Ҫуртсен ҫамки ҫут ӗнчӗкӗ ахах, вилмест юмах, пурнать юмах паян та, ҫынсем ҫине кӑтарарах пӑхан та кашнийӗнче кӗлпу пути пурах. Ҫӗршывӑмҫӑм, ҫатма пек такӑр ҫул чупать хутен, аслӑ юн тымарӗ, ума тухать тӑвайӗ те пӑрмарӗ, ӑшра юлать сӑпайлӑ калаҫу. Ӗҫҫи ҫинчен, туйсем ҫинчен, кӗрхи тулли пӳлме ҫинчен калать-и халӑх, туятӑп эпӗ пурӑн савӑнмалӑх, мӗнле хӑвӑртла ҫапла йӗрки, пилеш вучахӗ, хурӑнсен ташши, тӳпен пӗр тӗпсӗр авӑрлӑ сенкерӗ, эп килтӗм те эс мӗн кӑна сӗнмерӗн, чӑваш ҫӗршывӗ чун-чӗре ӑшши. Эх, манас ҫук сан ырӑ кӑмӑлна, сан пилӳпе ялан эп пурнӑҫ сывӑ, апла пулсассӑн ман тӑван ҫӗршывӑм иккӗленмесӗр эс те шан мана. Ну, вот, вӑхӑт ҫинчен шутлани. Ҫӳҫ-пуҫ шуралнӑ майӑн ҫулленех чухӑнрах, паллакансем нумайӑн, туссем сахалтарах. Кун-ҫул васканӑҫемӗн пӗри ӳкет, тепри пусать хура ҫӗклемӗн чуна тус-йыш тӑпри. Ӗмӗр иртсе пыруҫӑн ватта уттарнӑ май этем юлать пыл-ҫусӑр, тӑварӗ ҫеҫ нумай. Валерий Яковлева халалланӑ пӗр юратӑр тӗнчене ятлӑ сӑвӑ. Куҫ умӗнче те ҫын чун-чӗринче нихҫан никам ӑнланайми тӗнче. Самант килет телей илсе килет те самант ҫав телеех туртса илет. Кулак пӗри куҫҫулӗ тухиччен, йӗрет пӗри куҫҫулӗ юлмиччен, Турри пире темле шӑпа кӳрсен те вӑл панӑ ӗмӗр пит кӗске иккен. Тавах кун-ҫулӑма, тавах, тавах. Тем-тем курса ӑнлантӑм эп хамах. Тӗнче хитре, ҫак тӗнчене юратӑр, ыр ҫынсене юратӑр уйрӑмах. Тӗнче хитре, хӗвел кулса тӑрсан, тӗнче хитре чун канӑҫлӑ пулсан, чӑвашӑмсем, пӗрне-пӗри каҫарӑр, пӗрне-пӗри ыр сунӑр кӑмӑлтан. Ҫак ӗмӗр тӑрӑх утӑр юрӑпа, тус-тантӑшпа та савнӑ мӑшӑрпа пӗрне-пӗри вӑй парӑр, вут хыптарӑр, юратупа та ӑшӑ сӑмахпа. Тавах, тӑванӑмсем, тавах сире, эсир кашни-пӗри ман чӗрере шӑп сирӗнпе пулма Турри ҫырнишӗн, ҫырнишӗн телейлӗ тетӗп хам ӗмӗре. Ну, кунта Вячеслав Христофорова халалланӑ пӗр чӑваш сассисӗр тулли мар тӗнче. Вячеслав Христофорова чӑваш халӑх артистне. Нумай сана итлерӗм, ывӑнмарӑм. Татах сана хатӗр итлеме. Юрла-ха слава, ҫаврӑм хыҫҫӑн ҫаврӑм. Ху сассупа, сассупа ҫемҫет-ха чӗреме. Сана итленисем санпа вӗҫем-и, аваллӑха е вӗҫсӗр тӳпене, сан чунунта шӑраннӑ ҫепӗҫ-ҫемӗ, хисеплӗ чун эмелӗ телейне. Яшши сана илтсен пулать чӑн паттӑр, ватти каллех ҫап-ҫамрӑк утаман. Хӑват кӗртме те, тунсӑха яма та чӑн-чӑн асамҫӑ пек эс пултаран. Чӑваш ҫынни, эс чӑннипех ыр пиллӗ, шӑп ҫакӑн пек хӗр-ывӑл пур ҫинче Эй, йӑлтӑрах тӗнче, чӑваш сассиллӗ, чӑваш сассиллӗ, тулли мар тӗнче. Ҫитет те вӑл. Тепӗр сӑвӑ. А? Тепӗр сӑвӑ. Тата тепре. Ну, анне тӗрли, текен юрӑ пулман. Юрла-юрла, анне тӗрлетчӗ терӗ, сасси тӗрли, Ҫут хӗвел пек ҫиҫетчӗ, те иртнине чӗнетчӗ кунӗн-ҫӗрӗн, те каччӑ аттене аса илетчӗ. Ҫич тӗслӗ асамат кӗперрине анне хыватчӗ шурӑ пек ҫине. Макра-макра анне тӗрлетчӗ терӗ, сасси тӗли ун хурлӑхлӑн чӗтретчӗ, те тӑшмана ятлатчӗ кунӗн-ҫӗрӗн, те вилнӗ аттене кӗтсе йӗретчӗ. Хура хӗрес, хура ылхан ятне анне лартатчӗ шурӑ пир ҫине. Руна ҫырлӑхне хӗрсех Тӗпчетпӗр. Мӗн калӗ-ши пире ҫак вӑрттӑн терӗ? Кун-ҫулӑм та ҫавна аван пӗлетпӗр. Кун-ҫулӑм та тапса тӑрать чӗп-чӗрӗн. Ан тив, пуҫтартӑр терӗ малашне хӗвелӗн 77 вӑййине. Тавах. Тавах сире пурне те тепӗр хут чун-чӗререн тав тӑватӑп. Сирӗн ҫемйӗрсенче телей пултӑр, хуҫалантӑр, ӗҫӗрсем ӑнса пыччӑр. Поэзие юратӑр, литературӑна юратӑр, хӑвӑр ҫырӑр. Эсир пултаракан ҫынсем. Кунта пултарулӑх халӑхӗ пуҫтарӑннӑ. Ҫавӑнпа эп сире пурне те питӗ тулли телей сунатӑп.